question I had, my question was the same thing, in the practice of the meditation. Like in my practice ANAPANASATI, I come to a stage that the chitta EKAGGATHA, like very mindful, and I don't feel any hindrances are there, and it becomes very sharp type, and then all of a sudden like I feel the emptiness, like it's not that I'm thinking, it's like automatically it is happening. And then there are days that we come to a darkness, or sometimes I go, it's like very quickly it happens, and then I feel the breath happening, and then again it goes away, and come to a stage that I'm not sleeping, but like I feel like I was not here, that all of a sudden I feel where was I, that type of thing. But when that happens, it is beyond my control. So how do I contemplate on the anicca dukkha or whatever? How should I handle it? ก็ครับเวลาทำสมาธิ โยมก็มีความรู้สึกว่าก็จิตก็เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็จิตก็สงบดีแล้วก็อยู่ไปอย่างนั้นพักหนึ่งก็บางที่เขาว่าจะมีความรู้สึกว่าจิตมันว่างนะครับแล้วก็พอมันจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าจะมีความมืดเข้ามาในใจนะครับแล้วก็ภายในไม่นานก็จิตก็มันจะเริ่มจะกำหนดลมหายใจอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนกับว่าลมมันอาจจะหายไปพักหนึ่งแล้วก็จะกลับมารับรู้ในลมหายใจนะครับแต่บางที่ก็จะมีความรู้สึกว่าจิตมันอาจจะหายไปสักพักหนึ่งแล้วก็เวลาเริ่มจะกำหนดลมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วมันกับจิตมันกลับมาอีกก็เลยเขาว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมมันนี้ได้นะครับในความรู้สึกว่าจิตมันหายไปแล้วก็หรือว่าสติมันหายแล้วก็มันกลับมาอีกนะครับมันเผลอสติให้มีสติรู้อยู่ปัจจุบันให้พยายามตั้งสติอยู่ปัจจุบันลมมีอยู่ก็รู้ลมหายไปก็รู้ให้พยายามมีสติปัจจุบันมันจะเผลอไปบ้างก็เมื่อลึกได้ก็กลับมาที่ลม that state of where you say like the mind goes away and then it comes back. What it is, it's like a slip of mindfulness. Mindfulness has lapsed at that point in time. So you always have to be working on your mindfulness to keep it centered in the present moment. แต่บางครั้งถ้าจิตสงบละเอียดมันก็วางลมนะไม่มีลมให้มีสติรู้อยู่กับความว่างอยู่ปัจจุบัน However, if the mind is very peaceful, then it will actually put down the breath. And at times when it puts down the breath, then you just have your mindfulness focused in the present moment. Okay, but when that happens, sometimes I know I'm getting into that level, like I know like it is going to happen, but as if like I'm going to sleep, but I'm very focused, but then it takes me there and then again comes back. เขาว่าก็เวลาทำสมาธิแบบนั้นเขาก็รู้อยู่ครับว่าจิตก็เริ่มสงบแล้วก็มันจะมีสักช่วงหนึ่งป๊อปแล้วก็จะไม่รู้แล้วก็อีกไม่นานก็สติก็กลับมาแล้วก็กำหนดรู้อีกนะครับตรงที่ไม่รู้มันคือเผลอสติตรงที่ไม่รู้คือสติมันเผลอสติขาดสติ Yeah, that period of not knowing, that's when your mindfulness is lapsed. That's like we're saying, the mindfulness is not constant. Okay, so now when it is very deep concentration, no thoughts coming, and I don't think about like the Dhamma, like what we have learned. I'm not thinking about those, like because mind is really focused and it is completely clear. So. Do I have to do vipassana that time or like just do the practice? ในช่วงที่รู้สึกจิตก็สงบดีครับแล้วก็มันว่างมันไม่คิดอะไรเลยจิตเคยอยู่กับความสงบในช่วงนั้นก็ต้องหันมาก็พิจารณาว่าก็เจริญวิปัสสนาไม่ต้องให้มีสติรู้อยู่ความว่างจะพิจารณาเจริญวิปัสสนาหมายถึงว่าจิตถอนออกจากความสงบจิตถอนจากความสงบเริ่มนึกคิดนะก็มาพิจารณา The mind is still and peaceful, and allow the mind to rest in that peaceful state. The time for thinking about vipassana or developing insight is when the mind
begins to withdraw from that peaceful state and your thinking processes resume, that's the time when you start thinking of contemplating. จิตสงบก็พักจิตในความสงบเมื่อจิตถอนจากความสงบก็พิจารณา And the mind's peaceful, allow it to rest in that peaceful state. When it starts to withdraw, that's the time you start reflecting. เหมือนคนเวลาพักผ่อนร่างกายนอนหลับเวลานอนหลับเขาไม่ทำงานหรอกเวลาตื่นจากนอนหลับเราค่อยทำงาน It's like somebody who's sleeping. When they're asleep, you just allow them to rest and they don't work. It's when they wake up after having rested that they work. So it is okay to stay like, as long as I can be calm, like that peaceful situation. That's fine. ถ้าจิตสงบก็แค่ก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ใช่ก็พักจิตในความสงบ พักอย่างนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะนานมาก ใช่ แค่พัก ใช่ Yeah, just allow it to rest for as long as it wants to stay there.